Waldemar Pimentel, juradu ne'ebé maka sempre konsistente iha orden maun boot nian, orden estrutura aas nian, kumpre ho militante ne'ebé ke di'ak tebes iha tempu rezisténsia. Bainhira ami ukun an, ami duni mak tuur hamutuk, hanoin katak atu bele esperiénsia i atu bele kontinua ba lutadór sira-nia hanoin kona-ba nasaun ne'ebé mak sira harii dehan nasaun demokrátiku. Tanba ne'e ami hamutuk harii Partidu Demokrátiku. Bainhira harii nia sei iha Indonézia eskola hela, ha'u telefone hotu sira dehan ita atu harii, ne'e sira hotu hanesan fundadór. Ikus mai nia kaer asume responsabilidade prezidente partidu Likisá, períodu ida naruk tebes. I depois, envolve iha governu, iha atividade lubuk ida, husi dosente, ba estrutura UNTL, i depois sai adidu iha Jakarta, i ikus nia asume nu'udar ministru. Ministru ne'ebé maka ba ensinu superiór, siénsia i teknolojia, kultura. Nia vizaun, hanoin di'ak, implementa nonu governu konstitusionál, ita konsege reforma, hadi'a, fasilita la'ós de'it universidade públiku, maibé universidade privadu.